Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basuo baliak di channel Inyiak Gunung Production. Biasokanlah manonton video sampai habih supayo indak salah paham. Jikok dunsanak suko, jan lupo like dan subscribe channel kami. Jadi dunsanak kasadoalahnyo, kali ko kito ka mambahas kebesaran lareh Koto Piliang adat Minangkabau. Manganal sistim kalarasan di Minangkabau. Kalarasan Koto Piliang juo disabuik Langgam Nan Tujuah. Adopun nan banamo Langgam Nan Tujuah dalam lareh Koto Piliang yaitu, partamo, Basa Ampek Balai. Partamo, pamuncak di Sungai Tarab nan disabuik Payuang Panji Koto Piliang. Kaduo, Indomo di Suaruaso, juo disabuik Puro Panuah Koto Piliang. Nan katigo, Tuan Kadi di Padang Gantiang, disabuik Suluah Bendang Koto Piliang. Nan kaampek, Mangkudum di Sumaniak, disabuik Aluang Bunian Koto Piliang. Duo, Ali Basa Datuak Batuah Sungai Jambu banamo Pasak Kungkuang Koto Piliang. Tigo, Sutan Pamuncak Datuak Nan Garang Singkarak Sanyambaka disabuik Camin Koto Piliang. Ampek, Sutan Batuah Datuak Rajo Endah Sulik Aia Tanjuang Baliak disabuik Cemeti Koto Piliang. Limo, Tuan Gadang di Batipuah disabuik Harimau Campo Koto Piliang. Anam, Silungkang Padang Sibusuak disabuik Gajah Tungga Koto Piliang. Tujuah, Simawang Bukik Kanduang disabuik Padamaian Koto Piliang. Itulah yang disabuik Langgam Nan Tujuah lareh Koto Piliang. Namun, kasadoalah di ateh ado rajo nan tigo, banamo Rajo Tigo Selo. Nan partamo, Rajo Adat di Buo. Nan kaduo, Rajo Ibadat di Sumpu Kudus. Nan katigo, Rajo Alam di Pagaruyuang yang dipertuan. Kebesaran Basa Nan Ampek. Pamuncak di Sungai Tarab bagala Datuak Bandaro Putiah, dan tigo lainnyo Tuan Indomo, Tuan Kadi, dan Mangkudum. Kaampeknyo adalah pambasa atau mantri rajo di Minangkabau. Mereka dapek maitam putiahkan dan mamutuihkan sagalo pakaro hukum dalam kalarasan Koto Piliang. Tatapi Datuak Bandaro Putiah nan disabuik Tuan Titah, sabab baliaulah yang manggantikan rajo dalam nagari Bungo Satangkai katiko rajo pindah ka Bukik Batu Patah. Baliaulah manjadi mantri nan gadang dalam alam Minangkabau sabagai wakil mutlak rajo katiko itu. Baliau ditunjuak dari tigo nan gadang nan di ateh. Sungguahpun, Basa Ampek Balai tu dapek maitam atau mamutiahkan pakaro dalam balainyo masiang-masiang nan dijalankan oleh mereka. Hanyo satantang aia lapeh tubuah, tantang ikan mati, luruihnyo lubang, luruihnyo panjuluak. Jikok indak damikian, dalam papatah adaik disabuik, adil rajo disambah, zalim rajo disanggah. Tuan Panitahan Sungai Tarab, pamuncak Koto Piliang, pangulu alam rajo, tampeknyo rajo manitah di alam Minangkabau. Mamacik taraju nan bagatok, bungka nan piawai, cupak nan batua, gantang nan panuah, padoman rakyat patang jo pagi. Aratinyo, tiok-tiok karajo jo manuruik nan bana, manuruik ukuran nan batua di dalam lareh Koto Piliang. Itulah nan disabuik Payuang Panji Koto Piliang. Barikutnyo, Indomo di Suaruaso, juo disabuik Puro Panuah Koto Piliang. Kagadangannyo, kalau rajo naiak dobet atau mangkat, baiak wakatu rajo kawin, baliau di ateh kajang palai. Nan aratinyo, baliau badiri dengan payuang hukumnyo, kalau dalam karapatan hukum pakaro, mako kapadonyolah disampaikan, dan nanti baliaulah nan akan manyampaikan kapado rajo. Baliau jugo juru bahaso, itulah Puro Panuah Koto Piliang. Kamudian, Tuan Kadi di Padang Gantiang, Kabasarannyo kuaso sapanjang sarak di bawah Rajo Ibadat, di alam Minangkabau nan salareh Koto Piliang. Jikok rajo naiak robat, baiak rajo alam atau rajo adat atau rajo ibadat, diyolah nan mambacokan doa. Baitu pulo jikok rajo kawin, diyolah nan panghulunyo, baitu jugo jikok rajo mati, inyolah imamnyo. Itulah Suluah Bendang Koto Piliang. Mangkudum di Sumaniak, nan tasabuik Aluang Bunian Koto Piliang. Kabasarannyo, baliau surang manteri di Pagaruyuang. Baliau mangkapaloi datuak nan batujuah. Jajahnyo sampai ka Kuok, ka Bangkinang, ka Salo Rumbio hinggo Aia Tiri. Jikalau baliau ka sinan malenggang, indak ka tahampeh, tagak indak ka tasandak. Inyolah mangkapaloi bala tentara di daratan. Kalau angin basiu, ombak basabuang, jikok karuah dak dapek dijaniah, kusuik dak dapek disalasaikan. Indak sasuai juo adaiknyo, atau adaik indak diisi, limbago indak dituang, baliaulah nan ka manyalasaiannyo. Bilo ado musuah dari lauik atau dari daratan, parisai nan basaluak atau padang nan basilang, mako Datuak Mangkudumlah nan labiah tahu dahulu. Itulah nan disabuik Aluang Bunian Koto Piliang. Sungai Jambu Pasak Kungkuang Koto Piliang. Baa panjalasannyo, tunggu kalanjutannyo. Sampai di siko dulu dunsanak. Lain kali kito sambuang baliak. Tarimo kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.